Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк ҫӗнтерӳ патне пӗчӗк ҫитӗнӳсенчен Шупашкарта хӗллехи кӗҫӗн Олимп вӑййисем иртрӗҫ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа оперӑпа балет театрӗнче чӑн-чӑн паттӑрсене саламларӗҫ. Иртни малашлӑха палӑртать. Муниципалитетсем пӗлтӗрхи кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫӗршыва хӳтӗлесси тӗп тивӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче паян ветерансемпе ҫар ҫыннисене ҫывхарса килекен Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ ячӗпе саламларӗҫ. Вӗсемшӗн Тӑван ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен хӑйӗн хӳтӗлевҫисемпе мухтанма тивӗҫлӗ. Республикӑра ҫар умӗнхи хатӗрленӗве пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксем аслисенчен тӗслӗх илсе «Орленок» тата «Зарница» вӑйӑсенче хастар хутшӑнса ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама вӗренеҫҫӗ. Кадетсен йышӗ ҫулталӑк хушшинче 3500 ҫын таран ӳснӗ. Салтака ярас плана та республикӑри ҫар комиссариачӗ туллин пурнӑҫлать. Пӗлтӗр салтак аттине 2000 яхӑн чӑваш каччи тӑхӑннӑ. Ҫулран ҫул чи пултаруллӑ 15 яш президент полкне каять. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыва хӳтӗлес тата патриотлӑха вӗрентес ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Шӑмӑршӑ районӗнче пулчӗ. Вӑл район пуҫлӑхӗпе Шӑмӑршӑ депутачӗсен пухӑвӗн председателӗпе Минир Хамдеевпа тата район администрацийӗн ертӳҫипе Владимир Денисовпа тӗл пулчӗ. Вӗсем муниципалитет бюджечӗн тупӑш пайне ӳстерес, ял хуҫалӑхне аталантарас, усламҫӑсене пулӑшас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Шӑмӑршӑ район администрацийӗн ертӳҫи Владимир Денисов муниципалитетра экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пӑхмасӑр ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе туллин тивӗҫтерни пирки пӗлтерчӗ. Социаллӑ тытӑм учрежденийӗсем, промышленноҫпа ял хуҫалӑх предприятисем, суту-илӳпе организацисем пӗр тӑхтавсӑр хӑйсен йӗркипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑкри кӑтартусем те лайӑхланнӑ, производство калӑпӑшӗ ӳснӗ, ӗҫ укҫи пысӑкланнӑ, ӗҫсӗр ларакансем сахалланнӑ. Пӗлтӗр район бюджечӗн тупӑшӗ 247 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Канашлура уйрӑм предприятисемпе организацисем муниципалитета укҫа тӳлеменнине те палӑртрӗҫ. Мир предприяти, Колос агрофирма, Старко фирма парӑмӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Вырӑнти бюджет тупӑшне тултарассипе муниципалитет пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлемелле, парӑмсене вӑхӑтра шыраса илмелле, терӗ ҫивӗччӗн республика Пуҫлӑхӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттересси ҫинчен те калаҫрӗҫ. 2015-мӗш ҫултанпа уншӑн тӳлекенсен йышӗ 53 процентран иртеймен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку кӑтартӑва 100 процента ҫитерме хушрӗ. Эсир кашниех хӑвӑр пуласлӑха, пурлӑха укҫа хывнине ӑнланмалла. Кам-тӑр килсе туса парасса кӗтмелле мар, терӗ вӑл. Вӗрентӳ тата медицина енӗпе ӗҫлекен ҫамрӑксем ял тӑрӑхне килме васкамаҫҫӗ. Ку Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Земство тухтӑрӗ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа сакӑр тухтӑр район больницине килнӗ. Паллах, ку лайӑх пулӑм. Ҫавӑнпа май килнӗ таран яш-кӗрӗме хӑватлӑ технологисемпе тивӗҫтермелле, вӗсене тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшмалла, ӗҫ ҫыннине хисеплеме вӗрентмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ял туризмне аталантарассипе Шӑмӑршӑ районӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлет терӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Уйрӑмах Чӑваш вӑрманӗ проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Пӗлтӗр унта виҫҫӗре яхӑн туристсен ушкӑнӗ экскурсие килнӗ. Ют ҫӗршыв ҫыннисем те тавралӑхри пуянлӑхпа паллашма хирӗҫ мар иккен. Районти хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ. Паха вӑрлӑх 85 тонна туянма палӑртнӑ. 40 тонна ҫӗрулмине ҫӗнетме йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх техники валли ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвексене те илсе килме пуҫланӑ. Усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме инвесторсене явӑҫтараҫҫӗ. Кӑҫал 19775 гектар ҫӗр лаптӑкне ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне пӗтӗмлетсен, 2016 ҫулхи тӗллевсене палӑртсан республика Пуҫлӑхӗ районти чи лайӑх фермерсемпе ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Карапай Шӑмӑршӑ ял тӑрӑхӗнче ферма хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ Олег Хлюкин патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курни ҫинчен, малашне ӗне шутне икҫӗре яхӑн ҫитерме ӗмӗтленни ҫинчен каласа пачӗ. Ун чухне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те ӑна ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑмпа саламлама килме шантарчӗ. Эп 13 ҫулта грант илтӗм семейный фермӑпа. И сакӑр ҫул хушшинче ман ҫӗр пуҫ дойный стадо Ну, эп сакӑр ҫул мӗн тӑвасшӑн мар, где-то пӗр полтора-икӗ ҫултан где-то пӗр. 150, 200 пуҫ хӑпартасшӑн. Ман фермӑсем кӑна мар, ман тата хамӑн пекарня пур, машинасем ҫӳреҫ. Ҫавӑнпа тепӗр хут пур. Мана кӑштах ҫӑмӑлтарах. Эп кунта пулмасан кума перекрывать тӑвап. Ҫавӑнпа ӗҫлес килет. Ялтан кайшӑн та мар, мӗнле класс, ывӑл та вӗренсе килсен яла килесшӗн уже. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхра тӑрӑшса ӗҫлекенсене хальхи саманапа тан утмалли ҫинчен каларӗ. Ферма территорийӗнче паянхи чечексем ҫитӗнмелле. Резина атӑ пултаракан пулмалла мар унта. Резина атӑ пултаракан пулсассӑн никам та пулмасть сан пата ӗҫлемешкӗн. А? Я слышу. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика. Иван Моторин премьер-министр паян Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Малтанах вӑл Турхан ялӗнчи тимӗр конструкци кӑларакан производство базине ҫитрӗ. Унтан Ҫӗмӗрлери депутатсен пухӑвӗпе районти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫулхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Иван Моторин ҫамрӑксен пултарулӑх центрӗнче пулса курчӗ. Районта строительство енӗпе ӗҫленин пӗтӗмлетӗвӗсене тӑвас пулсассӑн калама пулать, 2015 ҫулта Тӑванкас Кӗҫӗн Тӑванта ҫул туса пӗтертӗмӗр. Питӗ илемлӗ, йӗркеллӗ лайӑх ҫул пулчӗ. Пуҫларӑмӑр урамсенче ҫулсем тума Эскетен ялӗнче, Якуртушкин ял тӑрӑхӗнче, Волга ялӗнче, Анат Кӑмаша ял тӑрӑхӗнче. Ҫавӑн пекех ӗҫлерӗмӗр малалла ҫулсем тӑвас енӗпе, проектсем тӑвассипе. Ун пеккисем пирӗн халӗ хатӗр ҫичӗ проект. Ялта юлакан ҫамрӑксене тата ҫамрӑк ҫемьесене субсидипе тивӗҫтерессине япӑх мар ӗҫлерӗмӗр тесе шутлатӑп. Ку ӗҫе малалла та тумалла, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫамрӑксене ялта хӑварас ӗҫ вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑм тӑрать, мӗншӗн тесессӗн ача-пӑча ҫураласси шел те районта сахалрах, ҫынсем сахалрах пурӑнаҫҫӗ, ку пирӗншӗн питӗ пысӑк тӗллев. Ҫӗмӗрле районӗн 2015 ҫулхи ҫитӗнӗвӗсем тата кӑҫалхи тӗллевӗсем пирки ҫитес кӑларӑмсенче курма пултаратӑр. Раҫҫейре чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пӗтерес тата асӑрхаттарас енӗпе пӗрлехи патшалӑх тытӑмне хута янӑ. Ҫак тытӑм регионсенче мӗнле ӗҫленине нумаях пулмасть Красногорск хулинче хакларӗҫ. Чӑваш Ен чи лайӑх вунӑ регион йышӗнче. Рейтинга хатӗрленӗ чухне тимсӗрлӗхе пула тухнӑ пушарсен шучӗ, вилекенсен йышӗ чакнине палӑртнӑ. Январӗн 4-мӗшӗнче 2016 ҫулта Чӑваш Республикине чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫлекен министерствин пуҫлӑхӗ Пучков Владимир Андреевич кунта килнӗ. Пирӗн республикӑра питӗ пысӑк хак панӑ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерсе пынине. Атӑл тӑрӑхӗнчи федеральнӑй округа 14 субъект кӗрет. Ҫав 14 субъект хушшинче 100 000 ҫын пуҫне миҫе пушар пулнине пӑхнӑ тӑрӑх эпир виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. 100 000 ҫын пуҫне миҫе ҫын вилнине пӑхсассӑн эпир тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. 2015 ҫулта 978 пушар пулнӑ, 78 ҫын вилнӗ. 2014 ҫулхипе танлаштарсассӑн пушар шучӗсем чакнӑ. Ку, паллах, ырӑ тӗслӗх. Ҫавӑнпа та пире палӑртаҫҫӗ лайӑх енчен. Чӑваш Ен хӗрӗ Лана Прусакова Норвегире иртекен ҫамрӑксен хӗллехи олимпиадинче ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнче 15 ҫулхи хӗр чи ҫамрӑкки. Фристайлӑн слоупстайл дисциплининче Лана 77 балл пухнӑ. Ҫак кӑтарту кӗмӗл медаль илнӗ Франци хӗрӗнчен 4,2 балл пысӑкрах. Раҫҫейшӗн ку улттӑмӗш ылтӑн медаль пулнӑ. Ытти ушкӑнсем хушшинче пирӗннисем халь виҫҫӗмӗш вырӑнта пыраҫҫӗ. Телефонпа пӗлтернинчен хӗр кун пек пысӑк кӑтарту пулассине шанман. Никита Васильев тренер ӑмӑртӑва лайӑх хатӗрлени ҫинчен тата малтанах лайӑх кӑтарту патне туртӑнма тӗллев лартнӑ тесе пӗлтерчӗ. Ҫамрӑк спортсменкӑн пуласлӑхӗ пысӑк, тесе палӑртать унӑн тренерӗ. Олимп вӑййи пӗтӗм тӗнчери чи пысӑк ӑмӑрту. Шупашкарти тӑватӑ ача садӗнчи чи вӑйлӑ спортсменсем хӑйсен кӗҫӗн Олимп вӑййисене ирттерчӗҫ. Хальхинче ҫамрӑк чемпионсем 31-мӗш шкул стадионӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах ҫакӑн пек йыхравпа хӗллехи Олимп вӑййисем уҫӑлчӗҫ. Аслисен ӑмӑртӑвӗнчи пекех уяв ялав йӑтса тухнинчен пуҫланчӗ. Тӗрлӗ хусканусем тунӑ хыҫҫӑн пулас чемпионсем хӑйсен командисемпе паллаштарчӗҫ. Наша команда спорт, наш девиз спорт – это сила, спорт – это жизнь. Много маленьких спортсменов в детском саду 65. Пӗчӗк спортсменсем хӗллехи Олимп вӑййисене тӗплӗн хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Кашни командӑри хастар малти вырӑн йышӑнас тесе вӑй ҫитнӗ таран тӑрӑшрӗ. Пӗрремӗш ӑмӑрту – биатлон. Кунта ачасен йӗлтӗр ҫине тӑрса тӗл пемелле. Паллах, пӑшалпа мар, умра ларакан карҫынккана мечӗкпе лектермелле. Ӑмӑртусене хумханса сӑнакансем те кунта чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Кашни ача сачӗн тӗп тӗллевӗ вӑл ачасен сывлӑхне упрасси тата ӑна ҫирӗплетесси. Ҫав тӗллевпе те пуҫтарӑннӑ ӗнтӗ эпир ҫак шкулӑн стадионӗнче. Ҫак мероприятине хатӗрленме эпир малтанах пуҫланӑ. Костюмсене те ҫӗлерӗмӗр. Ачасене ҫакӑнта килсе пӗр-пӗринпе паллашмашкӑн девиз, ушкӑн ятне вӗрентрӗмӗр. Тата вӗсен тавракурӑмӗ ҫирӗпленсе пытӑр тесе унччен спортсменсемпе паллаштартӑмӑр. Ҫавӑн пекех ачасем хоккей выляса, керлингпа ӑмӑртса тата ҫунашкапа чупса тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту питӗ хаваслӑ иртрӗ. Ҫанталӑкӗ те паян лӑпкӑ пулчӗ. Хӗвел ӑшши пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗ. Кашни команда ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗ. Маттур спортсменсене Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Данон компани Шупашкарти завода хупнӑ май 140 ытла ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлать. Анчах вӗсене пулӑшмасӑр хӑвармаҫҫӗ. Республикӑри сӗт-ҫу тирпейлекен ытти заводсем ӑста специалистсене йышӑнма хатӗр. Вӗсенчен пӗри «Ядринмолоко» акционерсен уҫӑ пӗрлешӗвӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ядринмолоко республикӑри чи пысӑк сӗт-ҫу тирпейлекен заводсенчен пӗри. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудованипе усӑ курса Доволя, Биолайф, Наша корова тата Ядринмолоко брендсемпе 40 ытла паха продукци туса кӑлараҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ йышӑннӑ йӗркене тивӗҫтерет. Сӗт-ҫупа ытти юр-вара тирпейлес ӗҫе хупӑ йӗркепе, экологи тӗлӗшӗнчен таса савӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Рабочисен алли ниҫта та хутшӑнмасть. Хатӗр пулса тухакан продукцине ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Завод продукцине республикӑри лавккасене ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхне те, Раҫҫейри тӗп регионсене те илсе ҫитереҫҫӗ. Ядринмолоко коммерци директорӗ Роман Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, предприяти паянхи куна ӑнӑҫлӑ аталанать. 2016 ҫулта кризиса пӑхмасӑр производствӑна ӳстерме тӗллев лартнӑ. Данон компани ӗҫченӗсем Етӗрнери завод ӗҫӗпе сӗт продукцине йышӑннӑ ҫӗртен пуҫласа хуплашкапа тивӗҫтерекен цеха ҫити пӑхса тухрӗҫ. Ҫавна май ӗҫ пахалӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗрин кунта ӗҫлеме килес кӑмӑл та ҫуралчӗ. Завод тӗп директорӗ Сергей Токсубаев палӑртнӑ тӑрӑх, Данон компанире ҫӳллӗ шайри специалистсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсенчен те вӗренмелли пур.